Manmaw na mungshawa ni a myi prwi kaje, KIA prat tup matsan. KIA PDF ni majan pa kaw dam magam a matsang saw laisa hpaji lang ai darung ni a majaw, mani ma dai hpawt mung, si sum ai gaw aging agang nan re. Manmaw gaw KIA Npanla a amyu kaba wa hta lang ai majaw, jatba 4 ram htum nga sai re lam chye lu ai. KIA hpe Jinghpaw amyu sha shagu hkap la madi shadaw shajang ai n re, myit hpraw ai buga na mungshawa ni gaw apyaw sha nga mayu shajang ai, hpa majan mung n kam byin ai. Sha gaw KIA gaw Myen PDF ni hpe atik nang shaga kahkyin taw nga shajang ai. Sagaing ginwang kata gaw Myen PDF ni shawm mat sai. Dai gaw KIA gunmaw a kanawng bang jaw ai lam nan re. Manmaw kaw yu n htung na zawn byin wa ai shaloi, dam magam kaw na hpyen jan marai 100 ram kaw na she laknak jahkrat ai zawn zawn, Munghprawng Khit Thit Media kaw na n ting n man shiga shabra ai. Mung jahten media kaw KIA a lam lawm wa yang, masa hpe mai maram ai. Nau n na yang KIA Jinghpaw mung gaw sat ting mat na re. Manmaw mare masha ni chyawm gaw, KIA hpe ram ram wa n chyu taw nga ai zawn, mare hten za mat ai majaw, ram ram wa lahpawt taw nga shajang ai.